A organisá tres seshon informativo di marketing. A bai hopi, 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 hopi bon mes. Hopi hende a reageer, hopi hende a registrá. E dynamic den e sala tabata echt hopi great. E promé seshon tabata di branding, duná dor di Nadia de Busi. El a papia mas bien kon pa identifiká bo brand òf bo produkto, bo kompania, kon ke pa hende rekonosé bo. Despues di esei, nos tin di dos seshon ku Emilaila Coffee, ku a papia di strategia na di merkadeo. Esei a bai mas deep entre kon pa usa bo brand, kon pa usa bo produkto, kon pa usa bo kompania pa bo haña e resultadonan deseá ku bo ke. Anto, e di tres seshon tabata yama Next Level, esei a wòrdu duná dor di Sena Cecilia. Esei a bai over di kon pa hiba bo negoshi na e siguiente nivel. Despues di tin bo brand, despues di strategia di marketing, kon pa laga bo negoshi dominá merkado. Si, un business incubator ta un espasio ku bo ta haña pa un empresario nobo, bo ta haña coaching, bo ta haña un workspace, bo ta haña un mentor, anto bo ta haña basically un handheld, un handholding coaching, un persona ku ta yuda bo hasi tur kos. Bo ta djis usa space pa bo pensa, pa bo cross pollinate ku otro hende tambe. So den incubator nos tin seis otro empresario, anto einan bo por exchange idea, anto pa asina bo lanta bo negoshi, anto ku e network ei bo ta suppose ta fuerte den ekonomia pa ariba bo mes. Bo por manda un email na empresa@bonairegov.com, anto ku tur bo preguntanan, si bo ke pasa wak e lugá, anto mi ta atendé bo. Den yanüari nos ta hasi un sorto di un speed date networking event. Anto esei nos ta bai hasi públiko ku tur hende por registrá pe, bo ta meld aan bo negoshi, kiko e ta hasi, pa asina nos por match bo ku hende ku bo por nifiká algu pa otro. Despues di esei nos tin riba e planning algu di financiën, anto administratie, despues ta sigui pa belasting, ABB, loonbelasting, alles. Anto despues nos ta bai traha riba customer service, riba mental health, kon pa evitá pa bo un burnout, kon pa yuda bo mes, kon pa balorá bo produkto, kon pa balorá bo prijs. Dus echt, nos ta bezig ku un planning hopi fuerte.